Wel TV mor goeth a phendant ei farn ag erioed. Da chi'n gwrando ar Cofio ar BBC Radio Cymru sydd heddiw'n canolbwyntio ar y lliw glas. A pe fewn ni medru canfod un clip yn yr archif, hoffwn glywed Jack Evans o'r Bala, sef y Bala Bang, yn sôn am y prynhawn y chwaraeodd i Gaerdydd yn rownderfynol Cwpan Lloegr yn 1925. Prynhawn pan gollodd Caerdydd o gol i ddim yn erbyn Sheffield United. Dwi wedi clywed y sgwrs unwaith, ond rwsyd mae wedi diflannu'n llwyr bellach, felly fe rhaid ni gyfnodi diwrnod y dadorchuddiwyd cofeb i Jack yn y Bala yn 2002. Llyr Edwards fi'n holi. Ganed Jack Evans yn y Bala yn 1889 ac ar ôl dechrau daith pêl-droed efo tîmau lleol aeth ymlaen i gynrychioli Cymru. Iwan Bryn Williams, aelod o Cantref, sef Cymdeithas Dreftadaeth y Bala Ffenllyn, sy'n adrodd ei hanes. Wel, un o'r Bala yma oedd o, ac wedyn ifanc iawn, oedd o'n dangos dipyn o dalent fel pêl-droediwr. Oedd o'n gweithio mewn argraffu yn y dwe fel llawer iawn o bobl ifanc eraill. Ond oedd ddigon o bobl ifanc eraill i gynnal tîm pêl-droed arbennig iawn, oedd yn cael ei alw yn Bala Press. A rhywsut mi gyfeidodd yn y diwedd i chwarae i Gaerdydd ac yna i Gymru. Flwyddyn dwytha, yn canolfa ni yn y Bala yma, roedd gynnon ni arddangosfa am chwaraeon oes ar yn y Bala a Ffenllyn. Ac i'r arddangosfa honno, fe ddeithbwyd a crys rhyngwladol a siap Jack Evans. Ac o hynny ymlaen, mae gododd y diddordeb pam nad o'n am cofeb i wr mor amlwg oedd wedi chwarae i Gaerdydd ac i Gymru yn y cyfnod 1910-1926. Martha Roberts, mi ydych chi'n byw ma'n heol o domen yn y Bala, ydych chi wedi byw ma erioed. Mi oeddech chi'n byw drws nesaf i deulu Jack Evans, ydych chi'n cofio Jack Evans yn iawn. Sut wr oedd o? O, gwrboneddig i gychwyn. Dwi'n ei nabod o erioed. Dwi'n ei gofio fo'n dŵad o Gaerdydd yn ddyn pwysig yn Jack Evans Cardiff City adeg hynny, ynde. Oedd o'n dŵad bob blwyddyn i edrych am ei deulu. Barrio ddim torri cysylltiad ar Bala o gwbl. Oedd o'n cael ei gyfri'n arwr yma yn y Bala? Oedd mi roedd o. Roedd e'n un y stryd wyddoch chi, curtains yn cael ei golchi, a croeso mawr, a polish ar garreg y drws i dderbyn Jack. A mi oedd y Jack ddod heibio, fynd rownd y tai i gyd i ymweld â chi. Ac i bob man, a ddod eistedd yn aros, a fyddai'n deal eiceg sydd o'n bob man. Dwi'n cofio bod wedi laru gweld nhw, ne? Ond dyna oedd y croeso'r oes yno chi. Ac ar ddim anghofio i'w wreiddiau yn amlwg? Dim o gwbl. Y Cymro da fuodd o erioed, a bachgen o'r Bala, ne? Ron Lloyd, ydych chi'n byw ma'n ardal y Bala, ydych chi wedi dilyn hanes pêl-droedwyr y cylch yma erioed. Ydych chi'n croesawu'r ffaith y bydd yna gofeb i Jack Evans yma rwan? O, sem dwy waith bod isio. Newedig nhw fel teulu'n pêl-droedwyr da i gyd. Dick a Day a Jack. A Jack yn chwarae i Gaerdydd, newedig ac i Gymru. Ond mae'n hen bryd o hen newydd i mi Peryddon, a fynte wastad yn deud bod nhw'n chwaraews penny camp, a di dod â Bala ar y map fel pêl-droediws. Ai hwn oedd y chwaraewr gorau ddoth o Bala erioed, ydych chi'n meddwl? O, dos am dwy waith bod o'n chwaraewr da. Bu farw Jack Evans yn 1971, ond rwan mi fydd yna gofeb barhaol i gofio am y Cymro, y Cristion a'r pêl-droediwr rhyngwladol yn y Bala. Teyrged iddo gan ei bobl ei hun. Yn enw i yw Ira Jones a wy'n wreiddiol o Gaerdydd wedi cael yngeni yng Nghaerdydd ac yn byw na trwy'r blynydde. Wy'n cofio Jack Evans yn ddiacon yn y capel Ebenezer Caerdydd. Oedd e'n ddyn hawddgar, addfwyn ac yn dyner, ac oedd e'n ffrindiau mawr a'n had o'r un personoliaeth mewn gwirionedd, oedd e o'r un fath hefyd. Bod nhw ddim yr un peth o ran i corff, oedd Jack Evans yn dal ac yn dene ac oedd yn had, yn fyr a mwy o gnawd arno fe ac o'n nhw'n galw nhw yn Mutton Jeff. O'n nhw ffrindiau mawr, o'n nhw'n gwneud pethau gyda'i gilydd ac oedd Jack Evans wastad yn dweud wrth yn had fe fyddwch chi yn dilyn fi i'r ddiaconiaeth cyn bo hir. Ac oedd yn had yn dod adre yn dweud na byth wy'n rhy swyl allai ddim cael y swydd na. Ond yn y diwedd o'n nhw yn gyd ddiaconiaid gyda'i gilydd. Ac yn gwneud pethau, mynd ar trip yr ysgol Sul a cael hwyl ac yn y blaen. A wedyn, wy'n cofio fe yn dod i'r capel ar ei feic. Oedd pawb yn gwybod bod Jack wedi cyrraedd oherwydd oedd y beic yn y cyntedd. A pawb, mae Jack wedi cyrraedd.
wedyn oedd e'n ffyddlon iawn yn y cwrdd gweddi nos Iau, a'n had hefyd. Ac oedd e'n mynd ar ei luniau i weddio, ac oedd chi'n mynd i rhyw awyrgylch hyfryd gyda ge, oedd e'n siarad a'i ddiw yn dyner ac yn addfwyn. A wedyn oedd e wastad yn dweud, tra bo fi'n gallu dod i'r capel a siarad a ddiw wy'n iawn. A wedyn, ces i wneud yn ddiacon wedyn ni, a buon ni gyda'n gilydd yn gweithio am dros rhyw 2 flynedd, oedd yn had wedi marw erbyn hyn, ac am 2 flynedd bues i gyda Jack yn ffrindiau mawr gyda geto, a wy'n cofio'r noson pan gymerwyd e'n sâl. Oedd e wedi mynd yn sâl yn y sedd fawr, a cofio'r ambulance yn dod a mynd ag e allan. A drian ag e bu farw Jack. Atgofion Heira Jones o Gaerdydd a diwrnod coffau Jack Evans o'r Bala, un o'r chwaraewyr gorau erioed yng Nghrys yr Adar Gleision, a fo gyda llaw sgoriodd y gôl gyntaf erioed ar Barc Ninian. Cofiwch os oes ganddoch chi glip all fod o ddiddordeb i ni yma'r cofio yn enwedig un gyda Jack y Bala, wel cyswlltwch â ni.